Auto sunga thipchan in koima pao louvin katou lhon in, kei jong kaga pao got le ama jong ahung pao akitoh chan in, kani tah lhon in kanui lhon in, chuin aman jong, nangin sei masan atin ahile, ken jong, nang joh in sei masan katin, hiti chun kakisem mo to lhon in ahi. Kei jong ima ahi deh poi, mo a hibanga pha a kingaipina neilou hi, kei mi vangphapa kahi ding kagel le, kakimoh papa ahi e katin ahile, anuijin, aman jong, nasei got chu hiche chu ahiponte, adang nasei got hinte atin, hitia kahung kihou khom kah chan chun, DM College gate kom kana pha lhon in, hung kum lhon tan ahi. Kei jong auto fare kaga peh got le, aman kakhut atuh in, Meitei pao a auto pa koma chun, ken kapeh ding ahi atin, a wallet ala toh in sum apen ahile, kajahcha lheh jeng in ahi. Chuin auto ache jou phat in aman jong lampam a Meitei nupi bora johnu koma chun, henu, bora 20 man neihin sempeh o atin, hiti chun bora ahin la kit in, kei jong sum kaga peh got kit le, ama jong anom pon. Chun kei koma, tuni ima jouse keijin kapohdoh ding ahi atin ahile, kei jong, atahtah a hitia nang napeh jing le kei dia kiphatlam aume kati le, kiphatlam ding imacha aumpoi. Chule, laiya kiphatna lam ding jong angaipon ahi ati. Kei jong apao dan chu kaven ahile, afel dan le aphat dan chu kalungsetna akhang diu diuvin, kalungthim in hitobang nungah pha kamu hi kei dia iti kipa um hitam katin. Aman nehthei ahin lan, sum ahin peh chai jin, keiin War Cemetery kahin jon lhon tan ahile, kei jong Jojam kamu masat ni pen hijongle, kamai ngel lheh jeh in, kamai ngel lheh jeng in, kangel lheh in, ahipoi, hitia naphat hi khonung le napul kidou ti hi na umlou teng katin ahile, kei pul dou hilouva nang pul kadou ti hi atin, tichun kahung lhon le War Cemetery kahung lhung lhon tan ahi. Mi ana tam beh pon, keini jong hiti chun chomkhat kavah lhon in, chun lai lah diu khat a katou lhon tan ahi. Hiti chun nehthei kane lhon in, kei jong sei ding kahet lou man chun, na college kaina nop nop hinam, min nasuhboi le hin seijo. Na college uva kahung ding ahi tia, tot tobang tah tobang a kasei le aman jong, nuikhiu chan, ka college uva nahung angaipoi, ajole nungah hon nakimat inte atin. Kei jong, atahtah a kon nungah in pasal amat ding ham kati le, numei bou college a nakai lou jeh a nahet lou ahi. Ginchat lou beh thil tampi namu ding, najah ding ahi atin. Chuin kei jong, chutile kakicha e hung da tange kati le aman jong, hinge hung hih in atin. Kani tah in kakimo vet to lhon in kanui lhon in ahi. Chuin kei jong, ahipoi nao, namin hi nang nakiloh in namin sah them lheh uve katin ahile aman jong, asah ho koma kisei jin, kei sah hilouvin atin ahile kei jong, achuti ahile, tile na in uva kahung ding hitam. Pi le kapu chu kamu, kakimupi nom val tai katin ahile aman jong, kapi le kapu kei ban hoitah a he nailouva atin. Anui jin ahile kei jong, kahet lou um nalai le tun hin seijo katin ahile, ipi ong kasei ding, nahet nom ipi ham atin ahile kei jong, interview kahin bol ding dan ham kati le, ipi natohna dia interview nahin bol got ham atin, ken jong, ka in neipi dinga interview katin ahile, nang hi namel kiu hilouva, nalhoh jong akichem e atin. Nang kaphapoi katin, hiti chun kakihoulim lhon in ahi. Hichun ken jong, nao, tunia pat in kei jong ngamtah in nang din pang ingting, nang jong kei dia kitahtah a neipanpi jou ding ham, ajeh chu, nang toh ikihet nia pat nang bou kalunga ana um in, nungah adang jong kagel poi, chule tuni nang kamu le kalungsetna molso dan in kakigel in kakipah lheh e. Nangin ipi nagel vang kahepoi. Nangin jong kei gel banga neilungset ahile lungset tah in nahin hetsah in katin ahile ama jong amaiso akikhel in, chun kei jong, he, chuti hi o, oltah a jong nahin sei thei ahin, tin asam kajut in, khut kalan akhut kachom in, kakom lhon a sihmi khat ahung lhei jin, kakhut a kakalsah in, tua kasei ho chu nang koma kasei ahipoi, neidonmut jong angaipoi tia sihmi toh kakihou le, Jojam in eiven eimo nuisat in ahi. Kei insunga dia milai kahi jeh in ka u te ka nao te dang ngainan kahinkho man achom jep in ahi. Ka upa ajinei tan, kanu jeh a ka naonu le ka naopa toh keiho cheng kahiuvin. Insung chenna a mi akiphah lou vangin, insunga kipana aumin anom lheh jengin, nang hung le chun nop chom ding ahi katin ahile, anuijin, iman eidonbut pon ahi. Chuin ahung paovin, kei thinglhang natong kithei louva, kei thinglhang nakitong thei louva, ipi ti thinglhang a kaum ding ham, natoh ji le kahepon atin. Athusei chu aserious lheh in ahi. Kei jong achuti le phailanga ichen le kicha hitalou ham na, neo jo kahin, kadeideina a cheng thei kahi kati le eimo nuisat in ahi. Joujam hi mi unu ahin, anoija numei khat le pasal khat aumin ahi. Apa government natong ahin, sum le pai a koima otcha neilouva, noptah a incheng khat ahiuvin, mi unu ahijeh in, anu le apan angaikhoh deh in, phat tamjo anaote lekha ahil jin ahi. Keima tahsa kum a dingin kum 28 kahitan. Delhi University noija graduate kahin chai ahin, chule Joujam hi Manipur a GP Women College a graduate sim lai ahi. Kei jong ahile nao, nakum ijat hitam, atah seijin, numei hon nakum nasei nom ji pouve katin ahile, masanga kasei hitalou nge, tin, chuin nasei poi kati le, kei kum 22 kahi, kahitai, kati chula atin, atah ham kati le, hinge atin ahi. Phat kavet le nilhah lam ana hi thou tan, pung 3 ana val tan, hichun kei jong kache phat ding ahitan, hichun kabag a kathil choh chu kalan. Nao ven, phat seh a nakoma la kaum thei pon, neihou nom a, nakoma kaum thei lou teng, hiche lekhabu a hin kakoma nasei nom le nalunggel ho jeh jin nang kimu teng nahin choi ding, nalunghanna le nalungnop lou, nalunghanna le nalungnop louna ho najeh jouse kasuhlhap ding ahi kati le ama jong, kakipah e, ahinlah kiphat lou um e atin, thil chu akilah nom pon. Hichun ken jong kilah in, lungset tah in katin ahile aman jong akilah in ahi. Hichun phat gei sang ding ahitai, chetai te, kei jong Tuibong lama che ding kahi katin, kagei ding tai katin ahile, hinge atin, kahung kipatdoh lhon tan. Hitichun bus stop lang kahung jon lhon in, auto khat ahungin auto kahin man lhon tan ahi. Auto katou pet lhon in ken jong kadaijin, nakhut nahin pen katin, akhut katuh in, akhut lam kaven, akhut lam dungjuiyin, nang hi keitoh nakichen ding ahi katin ahile, anuijin, ajachat nui chun amel hoisah achomin ahile kavechim thei pon ahi. Hichun Checkon bazar kahung lhung lhon tan ahile, aman jong, ka in u khu, hilai hiu a khu ahi e atin ahile, nahung thah pah inge kati le, angai poi, anop thei poi, nang che tan atin. Hichun kei jong Churachandpur lam jon in gari neo a kahung kipatdoh tan ahi. Hung le traffic signal laitah a pangal pasal khat in thil gari a thil tamtah asot chu akihval jeh in agari kang chu alhep liu tan. Ama jeh in traffic akikhah den tan. Midang hon koiman akithopi pon. Chu kavet le nopmo kasan, hichun kei jong kagari aning lama kakham in, amapa chu kakithopi in ahile lampi chu ahung ong tan, gari ho aban aban in apot thei tan ahi. Amapa gari kasot pet tah chun kanunga auto khat ahung lheijin, kakeng atang khan alhei mang jal tan ahile asunga tou ho mi tampi chu apeng un. Ipha kabol jeh hiding ham, kakeng chu imacha atisam pon. Hichun kei jong chomkhat katou jouvin, kahung kipatdoh in kahung in ahile, khojin kon vel in Churachandpur kahung lhung in ahi. Nikho phabep Churachandpur in, nikho phabep Churachandpur kaum in, kanite ho le kaloi kapai, phat phachompi kagavil in, Churachandpur kaum sung chun Joujam toh phatechan kadei phat chat lhon in, nikho phabep Churachandpur kaum in, kanite ho le kaloi kapai phachompi kagavil in, Churachandpur kaum sung chun Joujam toh phatechan kadei phat phat lhon le kakihou thei lhon in ahi. Kalhun nilhah chun sottahpi kakihou lhon in, kei jong amel kamu masat ni pen ahijeh le kaginchat sanga achonnemna ho kagel le kakipah lheh in, alungsetna kasei chu ipi ti ahin donbut ding chu thupi kasah pon. Loi le pai phatah khat kakimu a, kahinkhoa kachen khompi ding ahile, kei dia iti kipa um ding hitam tin kalungthim in kakipah lheh in ahi. Hitia ni thum vel kaum jouvin, kachenna vang khu kahin jon got kit tan ahile, phailanga hung pah a Joujam kimupi ding chu kadei lheh jengin, ahinlah Manipur phaicham district ho kiphinna khat aum jeh chun, gari lhai lou ding ati tah jeh un, phai ho pa talouvin Sugnu area langa konin kahungin ahile, Pathen lungset in boina umlouvin nilhah lamin in lam kahung lhung thei jin ahi. In kalhun in Jojam ka call in ahile, call a pick tapon, chuin kei jong kale call kit vangin aki pick chom pon. Ama hin anu le apa eihetsah nom lou jeh a ka call alah lou hinte katin, aman eihin call kangah in ahile, phat chomkhat pi eihin call pon, hichun kei jong nilhah khojin pai ding ahitah jeh chun message kathot in, Jojam, naphat hinam? Idia ka call na pick lou ham? Nahin le call u, hin houpi nom lheh e. Hey, are you okay? Ni in che tange, chomkhat network kangol ding ahitai, tin message ka time in kathot chai jin. An ne din khomol network umna apat in uva, ka in uva kahung suh tan ahi. An kaneh chai jin chomkhat katouvin khomol lam kajon kit tan. Ka call vangin la eikilahpeh kit tapon, kalung agim thou tan ahi. Chomkhat lungdang thei a kaum a, bol ding hilouva, itile eihin call ding ham tia kanga jing lai jin call ahungin, ken jong jaman louvin ka pick in ahile, onem tah in, Hencha, naphat hinam? Na miss call 10 val kamu e, ipi thu kho um hitam, atin, lunggim tah in ahung pao in ahile, chubanga ngah lala ahin call teng, kilunghang ham tia kium chu, a-o kajah le kalung adamdoh in, ima ahipoi, in kalhun a pat kahin call le neilahpeh hih beh in, kalunggim ahi e, katin ahile, aman jong, sorry, tuni lhah chu kapa loite family hung uva, an kakihon khom u le kaboi lhah jing hi chu o, atin. Ka phone silent a kakoi jeh a chu kahetdoh lou ahi e, nei ngaidam in, atin ahile, kei jong kakiphat lam val jengin, ahipoi, naboi ahile che jengin, anjou le na inkoten nana sinmo uvinte, kati le aman jong, kanaonu aumnai, kei sanga pil jo hin, imacha jong eibolsah man jipoi, atin, ken jong, achuti le apha e. Kei la nang o kajah lou jeh a kalungthim nadoh galiu ahitai. Kakipah e neihin call chu, katin. Hitichun chomkhat kakihoulim lhon le, ahung kikou gin kajan, hichun aman jong, Hencha, nopmo ana sa hih o, kache ding ahi o. Ka on lam teng kahin call kit tange, atin, call athat tan ahi. Hitichun nikho phabep chetan, kakihoulim jing lhonin, kahetlou lhon vangin, kakilungsetna lhon chu ana chalchal tan ahi. Nikhat hi kakihoulimna lhon a, Jojam in hitin ahin seijin, Hencha, ikimu masat pen nia, namasanga kasei ngam lou cheng chu, tuhin kasei nomin, ahin namaitah a kasei nom e. Tuni chan in, ka imut kona, kahin miss ji teng, kimu masat nia nathusei ho kagel jin, hichea konin kakilhamon ji e. Nangtoh ikihet a pat, kahinkho mandan akikhel in, nang bou kalunga ana um tai. Itile ikimu kit ding hitam, kahin ngaina lom ji e, atin. Ahile athusei chu kei jong ama gel banga kagel hijeh in kangai lheh in, kangai mitlhi ahung sohdoh deh in ahi. Kei jong lungneo hih in, Christmas kon le phaija kahung ding ahin, chuteng ikimuto ding ahitai, katin ahile, inge hung teitei in, atin. Kei jong kahung ding ahi, katin, hitichun kihou chai lhon tan ahi.